tardes, ¿cómo está? Buenas tardes, estoy bien, gracias. ¿Su nombre? Me llamo Araceli Vázquez. Araceli Vázquez. ¿Y dónde nos encontramos el día de hoy? Nos encontramos en las oficinas de TC. TC Solution. Correcto. ¿Y qué venimos a hacer aquí de primera vez? Bueno, vine aquí por dos razones, una modificación y para borrar una línea de crédito. Ok. Y al día de hoy, ¿cuáles son los resultados del trámite de crédito que usted tiene con nosotros? Pues recién me acaban de confirmar aquí en las oficinas, Lupe, que las líneas de crédito son tres grandes, se han borrado de mi crédito y ahorita pues básicamente ya no están. Ok, ¿y esas líneas de crédito eran de la casa también? Sí, una de ellas era una segunda hipoteca. Ajá. Y las otras dos son préstamos estudiantiles. Ok, eso tenemos aquí, vamos a enfocar los resultados. Aquí tenemos la línea de que era de la propiedad de Chase, ¿verdad? Sí. Que fue eliminada. Aquí claramente dice this item has been deleted. Sí. Ok, y también tenemos aquí las ECMC, que es lo de los préstamos estudiantiles. Aquí tenemos uno. Ok, this item has been deleted from credit file. Y también tenemos otro que es del loan services, ok, que es el otro que fue eliminado. This item has been deleted from credit file. Ok, ¿y cómo usted se siente con los resultados positivos que usted ha podido ver? Estoy bien satisfecha. No voy a negar que el proceso sí tomó 2 años, pero lo que he aprendido de este proceso que se puede ser más fácil cuando hay mucha comunicación entre el personal y el cliente. Correcto. Pero estoy a gusto y estoy agradecida con Dios que me dio la oportunidad de que esto se borrara del crédito, ya que no podía pagarlo, pero ahora que ya se me dio esa oportunidad debo de tener más cuidado de no obtener deudas así. Correcto. Y gastar el dinero más apropiadamente y solo lo esencial para no otra vez endeudarme. Ok, ¿y usted nos recomienda? Claro que sí, lo recomiendo. Es bueno servicio. Como le digo, habiendo comunicación entre el personal y el cliente, me imagino que el cliente es un proceso más fácil, Ajá. sobre todo para el cliente. Correcto. Ok, muchas gracias. Y el número de teléfono de nuestras oficinas es el 1-866-808-4747. Una vez más es el 1-866-808-4747. ¿Alguna última palabra, hermana? Sí. Lo que sí le recomiendo es que Lupe tiene una táctica muy buena. Funcionó después de un periodo de año y medio. Ella quiso ser un poco más agresiva en la táctica, la usó y funcionó. Esto se aclaró en 2 a 3 meses cuando había tomado un poquito más tiempo antes, pero al momento que Lupe entró, actuó y se solucionó todo esto. Ok, muchas gracias, hermana, por su testimonio.